Yangkalinga mo denre ro. Agaro sipa'na Nabitta, nomoro seddi to matanre siri. Nah, terkadang budaya malu kita ini yali aleta. Terkadang budaya malu akan terkikis dengan sendirinya, Bapak Ibu hadir. Iya riolo tauwe narekko mappangewangngi, boleh jadi, Pak, bertengkar mungkin antara rumah ke rumah. Tidak ditahu di luar, tapi coba saat ini, Pak. Terkadang jadi kebanggaan narekko mappangewakki ko sosial media. Coba. Kalamatta nita maneng tauwe siakkeda-kedai ilalenna sosial media ini. Apalagi ini, Pak, mohon maaf, menjelang pemilu, mega ladde wita siakkeda-kedai ko TikTok e. Nakkeda di manu, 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 manu toa tebbuppa. Iya ko weddingngi, Pak, aja na idi curitai asassalangenna tauwe. De'na marigaga nissengngi ja'na tauwe, narekko tennia to idi palettukengngi. Maka jangan pura isobbu-isobbu si, Pak, nala deceng Puang Allah Ta'ala najagangakki sirita nennia aibta. Aja tosi na idi bukkai. Na mega tau, Pak, menjadi kebanggaan alena narekko napatama maneng persoalannya di sosial media. Sosial media tidak mampu menyelesaikan masalah, hanya mampu menambah masalah baru. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa sahabatina Nabi Muhammadin Nabi sallallahu alaihi wasallam wal awwalin wa habibina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal akhirin. Wa qad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Wa qala hadis, "Man ahabba li sunnati faqad ahabbani, man ahabbani kana ma'i fil jannah." Yang sama-sama kita muliakan, kilebbire nennia kitanreang alebbirenna, muto malebbita selaku Imam Kelurahan Jeppoe, Bapak Al Ustaz Saifuddin Kadir, S.Pd., M.Pd.I. Yang sama-sama kita muliakan, tomatoa malebbita selaku pengurus, ketua pengurus Masjid Nurussalam Jalan Bali, yang tadi sudah menyampaikan ucapan terima kasih kepada kita semua. Karena napahangi makkeda alena tomatoatta, tidak mungkin acara ini berjalan seperti ini. De'na mungkin namaroa tau ko masijitta iyae narekko tennia asseddi-seddingetta maneng. Momaga ka to panitia lo mammauli, iyako degaga to pole, de to nulle, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Maka pantas dan wajar terima kasih berulang-ulang disampaikan pengurus masjid nasaba kehadiratta rua-ruasi masiji iyewe. Dan juga sama-sama kita hormati Ustaz Hasbi yang telah menyampaikan tadi lantunan ayat suci Al-Quran, makkemme-kemme sedding. Walaupun mungkin kita tidak paham apa yang disampaikan, de disebettuanna. Tetapi salah satu mukjizat barakka'na ro baca Qurangnge, sehingga terkadang menyentuh sampai ke dalam lubuk hati kita, terkadang pa biasa nittika wae mata betapa mulianya Al-Quran. Bapak Ibu hadirin jamaah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko wite keadaanna masiji'e, sikira-kira mangatta de dulle tahang sijang. Bo, iya ko wite keadaanna masiji'e mangatta de yulle tahang sijang. Magai nasaba megani wita mappapi, nappika mukaddimah, mappapi manenni. Ibu, apallaki, Bu? Apallaki? Maga pale tu mappapi ko de? To siseddi jujur bawanni. Iya ko mapella, kedeki mapella. Taroni Bapak Ibu hadirin, de to tu mapella tuttu. Bahkan salah satu bentuk kecintaan kita kepada Rasulullah, kita rela berdesak-desakan, bahkan kita rela datang berpanas-panasan, karena itu salah satu bukti kecintaan kita kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu hadirin, jamaah yang insya Allah dimuliakan dan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu di bulan ini, siare-are ni masiji yonroi mammauli. Siare-are ni masiji yonroi datang untuk mendengarkan sejarah-sejarah Rasulullah. Maka kira-kira di tempat ini, kira-kira aga namelo tatilisu matu selepas peringatan Maulid ini? Pertanyaan kemudian, aga memang akkattana iya to mammauli? Kenapa mesti kita bermaulid? Ya, magiro naloraki mammauli dan semua terkadang Bapak Ibu hadirin, iyaro mauli e dena iya manenna tu, Pak, saji selletta palabei. Ada juga di antara kita tidak maulid. Tapi ko iya Bapak Ibu hadirin, selama massalawa moki, sitongenna engkani tu mammaulid. Dan salawat ini, itungke-tungke esso, bahkan setiap salat, de nengka itetta ritellai salawat. Nasaba de nessa sempajanna tasseddi rupa tau, narekko de gaga salawat ilalenna. Maka itu, Pak, iya ko to massalawa, maulid dia tu. Iya. Makana denre, Pak, sitongenna waseng ke ibu-ibu menre massalawa koe. Tapi utanga-tanga ibu-ibu maka deka kapa, Pak, dewi tena seragam. Nah, itu biasa passalawa e seragam wita. Jadi, nasaba dega menre koe, mari kita bersalawat bersama-sama kepada Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawatnya salawat Badar supaya kita tahu dan paham. A, ba, ta. Salatullah. Ala Taha. Yang di atas. Salatullah. Ala Yasin. Tawassalna wa bil hadi wa kulli mujahid bi ahlil badr bi ahlil bait. Allahumma salli wa sallim alaihi. Macca manemmo. Iyana ko to massama-sama macca maneng tu. Katona wi ta manganga mani taroni, Bu. Engkana tu usahata manganga. Karena memang salawat ini, Pak, perlu dikumandangkan, perlu disampaikan. Karena ketika tidak ada hal seperti ini, terkadang kecintaan kita kepada Rasulullah, bagaimana kita bisa kenang Rasulullah? Ada pepatah yang mengatakan, "Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta." Ibu. Maka Rasulullah harus dikenal. Ibu, issemmo Nabitta, Bu? Pura dita Nabitta? Piko carana pale disseng? Maka melalui peringatan Maulid, salah satu cara ulama kita memperkenalkan Rasulullah. Pak, depa to jaji na de memenni. Sejarahna mi tuli yangkalinga. Maka dengan apa kita memperdengarkan sejarah Rasulullah, termasuk barasanji? Maka yang pekong keto mabbarasanji, celinga Ibu. Mega to tu maddeppe di pabbarasanji, tennia salawat na celinga, sokkoi mi tuli na jelling. Ayo, tawaku matu iya. Bukan hal itu, tetapi lele bulu, tellele abiasangengnge, tapabbiasa meni aleta. Bahkan di waktu kecil anak-anak diajarkan salawat. Namo tu dipere rakta i gonggo-gonggo salawaki. Iyana pribadi, Pak, terus terang, wettukku beccu, iyaro latokku. Iya. Iyakko napereka mabbarasanji. Jadi saya itu dioloka macca mabbarasanji na mangajie. Terus terang ini, Pak. Iya, Pak Imam Jeppoe pasti tahu. Nasaba latokku amurena. Iya, karena saudara dengan bapaknya Pak Imam dengan latokku. Jadi Pak Imam Jeppo itu adalah amureku, Bapak Ibu hadirin dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya napereka, pasti itu, Pak. Mabbarasanji, kada wabarasa wadahara, iya tuturu tiwangkalinga. Bahkan dioloka macca mabbarasanji dibandingkan mengaji. Depa wisseng urupu'e, wapalani wabarasa. Kenapa? Karena sering diperdengarkan, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah. Kenapa kita maulid? Karena bentuk kecintaan kita. Iya ko pappoji, Pak, na cedde ladde itu ko mapellamiki. Betul? Iya ko cinta lo dibahas, cedde itu ko puse'mi. Kenapa? Rasulullah, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, napahangi panitia. Iya. Cedde ya ropa. Termasuk kita hadir membawa male di masjid, sedikit pengorbanan kita dibanding pengorbanan Rasulullah. Bahkan rela mempertaruhkan hidupnya demi untuk membawakan agama keselamatan bagi kita semua. Bahkan cinta Rasulullah lettu lo mate de nengka napaja rampeki Nabitta. Dan maka pantas Rasulullah menjadikan manusia predikat yang paling tinggi di sisi Allah sebagai Khatamul Anbiya'i wal Mursalin, terakhir, tetapi itu yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makana Pak Nabitta pernah satu ketika dikisahkan di Anas bin Malik, pernah Rasulullah sementara berkumpul di masjid, seketika ada orang langsung bertanya, berdiri, aga naseng, "Ya Rasulullah, kapan kiamat?" Depa nabali Nabitta. Digetta si di sahabat, "Nonnoko." Maneng kapang ko tu makkutanang, tettosi. Nasa, "Ya Rasulullah, kapan kiamat?" Digetta si no, nasa, "Tudako." Tettosi. Kapan kiamat? Tiga kali bertanya baru dijawab oleh Rasulullah. Aga naseng? Aga memeng persiapanmu namuakkutanangi kamu e. Bettuangenna ada, aga memeng persiapanmu, kenapa kiamat engkau tanyakan? Spontan sahabat menjawab, aga naseng? Hanya dua persiapanku, ya Rasulullah. Man ahabballah wa rasulah. Karena pappojikku ri Puang Allah Ta'ala nennia ri surona idi, ya Rasulullah. Aga naseng Nabitta? Macawa Nabitta langsung menjawab. Tersenyum Rasulullah. Aga naseng? Sibawa ko tu matu orang-orang yang engkau cintai di esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Maka inilah bentuk kecintaan kita, Pak. Upaham makkeda cakkarudduki, tapi cinta, de nulle mewa cintai. Pada to tu ibu-ibu, bapak-bapak, iya wettu riolo ko nasuroki cintata. Wah, ini dah kada bosi lulu. Teko sayang, kakak koe, loko ko jolo mai, loka manre apa koe, ilulu. Kenapa? Dasar cinta, Bapak Ibu hadirin. Wettunna ibu-ibu waktu mengandung, agi-agi nicinnai, maccenneki bone sappa, de to lisu ko digadi runtu. Betul apa tidak, Pak? Kenapa? Landasan cinta sehingga kita berusaha mencari semaksimal mungkin. Begitu juga ibu-ibu ketika datang ke pesta. Ya, manre aga-aga, Pak, de nengka de nangngerang anakna. Betul apa tidak, Bu? Aga naseng, made tanre nutta, Bu, naseng, taroni cedde nawanre utarongang anakku di bolae. Betapa cinta seorang ibu terhadap anaknya. Tetapi terkadang cinta anak terhadap ibunya terkadang tidak sama dengan apa yang dilakukan orang tuanya. Maka pelajaran yang pertama, Rasulullah de'pa najaji namate ambo'na, baru umur berapa tahun meninggal ibunya. Maka pelajaran yang pertama, Allah sengaja mengambil kedua orang tuanya cepat, nasaba de naelorang Nabitta madosa ri tomatoanna. Karena dosa berat hukumannya narekko engkaki madosa ri tomatoatta. Bu, Ibu, kamopi tomatoatta, Bu, appadecekki. Amakkeda Nabitta, "Ridallahi fi ridal walidain, wa suhtullahi fi suhtil walidain." Wedding jaji macai Puang Allah Ta'ala, iya ko engkai pakaceccai tomatoae. Tapi Allah bisa jadi sayang dengan kita. Mario Puang Allah Ta'ala, iya ko ripakarioi tomatoatta. Maka itu luar biasa, Pak. Maka saking arsi ada orang tua, appadecekki. Pangka tu pasenna tomatoa riolota. Yasengngi mapeddi iya ko degaga disseng manre. Lebbi pi pale peddi'na ko to manre na de degaga tomatoa. Upakulingi, yaseng mapeddi iya ko dega disseng manre, tapi lebbi peddi'na narekko engka disseng manre na de'na to sibawa tomatoatta. Ini terjadi pada saat waktu Lebaran Idul Adha. Pura maneng dinasu agagae. Lenne daginna, lenne manu'na, lenne manenni anrena. Tapi terkadang, Pak, masessa sedding tama madeceng lisi goro'ta karena orang tua tidak ada mendampingi bersama kita untuk makan. Riolo, namoni anre arakko, ukkaju callawi-lawi di anrea di kampongnge. Malunra tama karena masih lengkap bapak dan ibu kita sibawaki manre. Maka kebahagiaan itu jangan sempat kita sia-siakan atas nikmat nawarengngengngi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Appidecekki. Makkeda tu panritata, pettu peru lolo, teppettu peru cua. Iyako anak biasa motu pettu peru ri tomatoanna, tapi orang tua, Pak, de napettu peru lo ri anakna. Maka ini perlu. Orang tua rela mati mempertaruhkan nyawa demi anak, tapi anak jarang yang ingin mempertaruhkan nyawanya untuk orang tuanya. Betul apa tidak, Bu? Orang tua rela disesar demi menyelamatkan anaknya. Na de to disseng makkeda iyaro matu anakta, lomo ga mangkalinga ada to lo periare. To? Dan terkadang megani tu ibu-ibu. Iya ko malopponi anakna na makumbala aga naseng, benne wissa loko periare, upecco memeng wettu mubeccu. Betul, boy? Jadi poyaro. Karena itu titipan. Ya. Yang kedua, Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bentuk kecintaan kita, maka harus kita tahu sipa-sipa'na Nabitta nasaba loki maccueri salompena. Tidak mungkin kita bisa ikut Rasulullah ketika kita tidak tahu sejarahnya. Termasuk di mana di kita bisa tahu? Ketika engka mabbarasanji. Maka barasanji itu, Pak, de' tu namarigaga dibettuangi. Supaya kita lebih mengena, lebih dipaham, makkeda aga akkattana ero. Saya sampaikan, Pak, sedikit. Ada sifat Rasulullah yang harus kita jadikan sebagai pelajaran dan insya Allah bisa kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Narampei dalam karangan Ja'far Al-Barzanji di pasal terakhir, wa kana sallallahu alaihi wasallam, engka sifa'na Nabitta, ampe kedona Nabitta yang bisa kita jadikan sebagai pelajaran. Aga naseng Ja'far dalam karangannya? Atirallahumma qabrahul karim bi arfin syadzi min salatin wa taslim. E Puang, bau-bau ri lalo e kuburu kerampe-rampe malebbina to riamaseta, nasaba bau-bauang mompoe pole ri pammaseta nennia pappassalamatta Puang. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. E Puang, salawaki enrengnge pabarakkaki massa ri pangulukeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu, yasifu na'lahu wa yarka'u saubahu wa yahlubu syatahu fi khidmati ahlihi bi siratin sariyah. Engkaniro Nabitta sallallahu alaihi wasallam tau matanre siri nennia maraja appakatuna ale, alena mato jai-jai lapi kajena, alena mato teppangngi pakeanna, enrengnge alena mato perai susunna bembe'na, enrengnge topa alena mato tettengi ise bolana. Wa yuhibbul fuqara wal masakin wa yajlisu ma'ahu wa ya'udu mardahu wa yusayyi janaisahum wa la yaqiru faqiran adkal faqru aswa. Napoji mato Nabitta sallallahu alaihi wasallam fakir miskingnge, nangka mato newa situdangeng mennanro, nacellegi matoi to malasana, enrengnge natabbawa matoi to matena. Engka matoi situdangeng sibawa to mapeddie, to welang-pelangnge, napanrasa-rasae amalareng. Allahumma salli wa sallim alaihi. Bo. Ibu. Manengka rukka? Bo. Ammekkoni jolo. Yangkalinga mo denre ro. Agaro sipa'na Nabitta nomoro seddi to matanre siri. Nah, terkadang budaya malu kita ini yali aleta. Terkadang budaya malu akan terkikis dengan sendirinya, Bapak Ibu hadir. Iya riolo tauwe narekko mappangewangngi, boleh jadi, Pak, bertengkar mungkin antara rumah ke rumah. Tidak ditahu di luar, tapi coba saat ini, Pak. Terkadang jadi kebanggaan narekko mappangewakki ko sosial media. Coba. Kalamatta nita maneng tauwe siakkeda-kedai ilalenna sosial media ini. Apalagi ini, Pak, mohon maaf, menjelang pemilu, mega ladde wita siakkeda-kedai ko TikTok e. Nakkeda di manu, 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 manu toa tabbuppa. Iya ko weddingngi, Pak, aja na idi curitai asassalangenna tauwe. De'na marigaga nissengngi ja'na tauwe, narekko tennia to idi palettukengngi. Maka jangan pura isobbu-isobbu si, Pak, nala deceng Puang Allah Ta'ala najagangakki sirita nennia aibta. Aja tosi na idi bukkai. Na mega tau, Pak, menjadi kebanggaan alena narekko napatama maneng persoalannya di sosial media. Sosial media tidak mampu menyelesaikan masalah, hanya mampu menambah masalah baru. Ini hati-hati, Bu. Makanya Bapak Ibu hadirin, apapun persoalan kita, maka tanamkan budaya malu. Masiriki, masiriki ri aleta, masiriki ri padatta rupa tau, masiriki ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ada adab harus ki masiri. Kenapa kita menutup aurat? Selain anjuran agama, kita malu, Bapak Ibu hadirin, memperlihatkan aurat kita. Makanya diatur dalam agama. Yang kedua, malu ketika bicara sama orang tua, maloppo sammenna anak'e dibandingkan itu matuanna. Iya makkokkoe, Pak, megani anak nagoro-goro bammi tomatoanna. Na de tu nawedding maloppo sammengnge na tomatoae, kecuali narekko de narengkalinga tomatoae. Ya, kamu kecualinna. Makanya Bapak Ibu hadirin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka tanamkan ini. Yang ketiga, orang tua, Bapak Ibu hadirin, mengajarkan kepada kita, "Nak, idi to Bone sipakalebbiki, sipakatauki. Ketika bicara, iye Puang, de to tu magaga to mappuang, apa de to to cippe." Betul, Bu? De. Maka de to panritata, nigi-nigi pakalebbi padanna rupa tau, maka giling alena, napakalebbi alena. Maka kita harus saling menghargai. Ko labeki yolona tomatoae, tabe, ko loki mabbicara syariat, tidak ada kedudukannya, maka ada perintah. Tapi ini adab, menjadi tradisi budaya ko kampotta, ina to labe, pacukui watakkaleta supaya tanda penghargaan kepada orang tua. Ero. Sama dengan hal ini. Kita datang di tempat ini, ya, ya, ko lokaki mammauli, de to gaga kedudukan hukumnya, ya, maulid atau tidak maulidnya, tidak ada persoalan di antara kita yang tidak maulid. Tapi pahangi, makkeda mancaji kebaikan, bahkan sunnah ketika berkumpul silaturahim dan merampe-rampe asenna Nabitta, bahkan mendengarkan pembacaan ayat suci Al-Quran. Tapi wedding harangngi mammauli'e, tadampengakai. Harangngi mammauli'e, nako lokkamiki mappangewakko masigi'e gara-gara male. Oh, aja na to mammauli. Pamega bawita ko ape mangka gari. Ai mangkaga. Ko loki mangka gari, jebano penoi, koni bolata ganrusui. Maka tosi mo penoi mangka gari. Esu memenni bolai nappa dipeno. Betul apa tidak? Aro. Idi tona e, aga lo dangka gari. Idi mato sewongi, idi mato sokkoi, idi mato belo-beloi, idi mato tiwi, idi silo mangka gari. Awe. Coba ini. Makanya Bapak Ibu hadirin, ikhlas berbagi. Lo metto diassidekkangi, pako tennia mauli, tega buattuki massidekka. Aro. Mako loki massidekka, terkadang, Pak, waktu-waktu seperti ini. Apalagi kita bersedekah makanan, nanre matu iyaro to poleta, nanre matu orang yang kita sedekahi, nabbarakka, Bapak Ibu hadirin, nasaba purai irampe-rampe sejarahna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Makanya ketika ada sesuatu, agi-agi melo tacinnai, nako mitaki bola loppo, aja lalo, Pak, narekko de to massalawa, narekko tangngaki anu makessing. Sumpama ko to jokka-jokka, tappa mitaki oto gello labe, namacinnaki, langsung ucapkan salawat tiga kali, insya Allah namalomoki dalleta Puang Allah Ta'ala. Iya, namitaki bola mattingka, Allahumma salli wa sallim. Jadi makkeda, awe, loppo paha. Na dena langsung maloppo makkoro, Pak, bertahap. Makanya Nabi takut, jakkamma pappojitta, maloppo ammani pappojitta lo ri waramparangnge dibandingkan cinta kepada Rasulullah. Maka segala bentuk apa yang kita miliki selalu didasari dengan salawat. Melliki oto baru, salawaki to. Botting paru, anak lolo, lecce bola, pegawai baru, polisi baru, tentara baru, P3K baru, agi-aginna. Karena kita tidak mau maladde ammenno mapoji lo ri agagammu, tapi terkurang cinta kepada Rasulullah. Maka de tu namai gaga, Pak, ko to mabbarasanji massalawa e. Apalagi denre pabbarasanji ko nabettuangi ro, aro gellona dangkalinga. Magello dangkalinga, Bu. Makana ro pabbarasanji, insyaallah, de magaga na guru tassipassaleng. Tapi ko nabettuangi ni barasanji, pabbarasanjie, iyaro idi mangobbie angertiki cedde. Pak, sisala tu ko dibettuangi na de. Sisala. Pak, mega to mangobbi pabbarasanji, Pak, kurang pengertian. Aro, sipaturu pusani pabbarasanji. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Tappa nagora lakkainna, "Sebapa, kumi yolo e." Nasemagai, nase, "Sambe jolo dui e." Losi disambe. Di 100 musambe mancaji 20 sebbu. Merekke bacae. Betul apa tidak? Maka mengertiki cedde. Kenapa ini, Pak, perlu kita sampaikan? Terkadang ketika persoalan agama, ketika persoalan sunnah, selalu di belakang. Coba. Nillo doangenni, nillo doangenni salama, nillo doangenni madeceng, nillo doangenni mattuju. Masa kita tidak pengertian? Lamba lo ke mabbarasanji mugelli toi, lamba magere mugelli toi, si mugelli mani. De tu mengerti. Coba. Kenapa kita perhitungan? Nah, sedangkan tu Pak lino e, Bo, sedangkan tu koto mappabbotting, malaki lettong, malaki cule-cule, muwaja 15 juta de mutawari, betul apa tidak? Betul apa tidak? Magi pale? Baruga 40 juta, de nalo kurang. Sotinga 15, de nalo kurang. Make up 15 juta tiga kali ganti. Masa pabbarasanji 20 sebbu, de nasikenna. Macca maneng. Betul? Ngerti ki, Pak? Pak, de na gaga, Pak, de gaga mulle ikhlas tuttu. Iye, terus terang, Pak. Bukan kita, karena iye lino yonroi. Iya tu yala upe, Bapak Ibu hadirin, narekko engka lo murusu agamana Puang Allah Ta'ala. Iya tu imangnge tantangan besar. Makana itu imangnge biasa makkeda tauwe jama-jama mate. Magai, mate pete nappa disambei. Betul apa tidak? De na pappada, Pak, kolo kepala desa, bupati, camat. Depi gaga, Pak, makessing mopi watakkalena buku anu e, losi disellei. Aro. Lo mopi menjabat iselle si. Tetapi kalau imam, ko de metto na cau, mappale-pale pada isellei. Mappa ko memettoi. Makanya Bapak Ibu hadirin, haruslah kita pengertian. Kenapa? In tansurullah yansurkum, nigi-nigi tulung agamana Puang Allah Ta'ala, natuluki Puangnge. Akkatoro ko mobiki ibu-ibu, oh, majelis taklim, dobi pengajian, biasa tama pabotiki, ada selawatan ibu-ibu BKMT, betul, Bu? De nulle magello salawai pattattellu kerrani de pemolangi ko lisui. Betul apa tidak? Ero, ene tellu kerre alangi pappada malebuang oto. Nanre siba keluargana, pappura nassalawakakki. Pak, sedangkan tapakkelo muaja 500 ciwenni. Masa salawat indo beppa tellu kerre? Betul apa tidak? Dena genna nalia bedda. Ngello tu ku massalawa na macantik-cantik to. Nenek-nenek macantik to, Pak, nako pura dempulu. Ini makanya, Pak, butuh-butuh yang namanya orang-orang yang paham dalam hal ini. Nah, iya ko deceng tajama, silolangeng itu, Pak, sussae, magai suruga pamale'na. Maka bapak-bapak, ibu-ibu yang hadir yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang bisa yang kita kedua yang bisa kita petik hikmahnya? Matanre siri, maraja appakatunale. Yang ketiga, alena jai lapi kajena, teppa pakeanna, natettengi bolana. Artinya apa? Rasulullah laki-laki, seorang pemimpin, pemimpin perang, panglima perang, disegani seorang nabi, tetapi najama mato jama-jama ri bolae. Pakulingi, iyaro nabitta napigo mato jama-jama ri bolae. Jadi, de tu namatuna bapak-bapak iko maddoro pennei. Betul, Bu? Bu, de tu namatuna bapak-bapak iko massessai. De. De namatuna bapak-bapak iko mannasuki. De. Karena kita harus saling kerjasama. Memmana lolo bine, assessaki, Pak. Pak, dega pembantu. Pak, bahaya wita pembantu e. Biasa pembantu adalah maut. Maka rajana muala. Jangankan pembantu, biasa, Pak, ipar adalah maut. Makanya ini jamai. Ero. Pak, Nabitta alena teppa pakeanna. Artinya Rasulullah betul seorang pemimpin, tapi dia tidak bawa kepemimpinannya untuk di rumah bersama dengan keluarganya. Pada-padai manci to biasa. Namega idi, Pak, ba. Ini melo jama-jama makro. Maka biasa ko teri anak-anak aga nase, nasengaro anakmu mitte teri. Tennega nata. Na pada-pada moki. To, sibawa moki, anak-anakmu, anakta to. Maka harus, Pak, makanya prinsip dalam kehidupan. Kata Nabi, hidup bahagia, jangan menyusahkan orang lain. Khairun nas anfa'uhum linnas, sebaik-baik manusia yang ada manfaatnya. Seorang pejabat, pemimpin, tabe, siapapun yang diberikan amanah, maka aja tapanrasa-rasai wargata. Iyanengka bantuanna alengi, iyanengka sumbanganna taponcingi, karena kita kerjasama yang baik. Masyarakat aja musussa to mapparentae, nasuro ko makkamaja paja, wajai. Oh, amega to tu masyarakat, Pak, bantuan mi nalellu, suro makkamaja paja, ce wajai. Aro, alena balo tuo. Yang kedua, istri dan suami kerjasama, Pak. Bapak jangan susahkan istri. No? Ko millo dui alengi. Aja na idi kantongi, de na magello tu, Pak, kehidupan keluarga ko idi lo peri kantongi. Bahkan macawe abalae narekko uruane makkatenni dui. Upakulingi, macawe abala keluargae narekko uruane makkatenni dui. Pamakkeda gurutta, iya tommi tu makkunraie napoji lakkaitta, tennia tappana, dega laingnge sengadinna dompe'na mi bawang. Betul apa tidak, Bu? Makanya, Pak, ko daccangi kedo sala lakkaitta, aja mualangi dui maega. Cukup pengelli bensing, iya ko pole mattole, pengelli tole, nah. Iyanaro bawang, pakapa mola 1 juta, ada peluang orang masuk ke dalam hatinya. Karena dasarnya, karena ada uangnya. Hah? Ibu, jamu sussa lakkaitta. Iya nakkebbi alattoi. Ame to tu, Pak, ikebbi, ikebbi, de tenglo mabbere. Aro. Seorang bertetangga, Pak, jangan menyusahkan. Iya ko sitampe bolaki, aja musussa tetanggae. Iya ko mappuni musiki, aja natalliwa-liwa. Pak, mega to tu tetangga, Pak, de nisseng angalena. Ko na setel musikna kalaman lo leppa si seddi salonna. Aro. Diampara matu aga naseng, maneng ka iko lo macai na tennia to iko punna salo. Listrikku mato, salokku mato, betul, de na salah. Tapi dacculitta tennia idi bang mangkalinga itu sammeng. Sama di kota, ko malaki uni-uni, narapi tette 11, pajani, palo majjama tauwe. Nasemaniki ko lo pusi na waja, muaja, tetapi megaki ko sionrong. Ko loki malletto lettu tette 5, enreki coppo bulue. Aro, de aga gangguang. Selanjutnya, bertetangga, Pak, jangan saling menyusahkan. Mega tu tetangga, Pak, de nengka napattekke aga-aganna, tuli baunna mi batu idi mau. Aro, sanggara bale sikoro, mabbabau, de nengka napattekke balena. Coba, musesseki. Kenapa? Karena semua pita-pita bawang boleh jadi akan muncul perasaan orang, akan muncul hatinya orang, majai atinna tauwe gara-gara kita memunculkan permasalahan-permasalahan. Maka terakhir sekali sampaikan, Engka tu eppa tajagai, Pak, ko loki magello silaturahim. Bu, Ibu, perbaiki silaturahim kita. Ajaki, Pak, nasiboko-bokoreng gara-gara cedde bawa to sibombe. Yang kedua, Bu, Ibu, iya ko massahabaki, aja na talliwa-liwa tertentu-tertentu. Pamega tu massahaba, Pak, tertentu. Ya baru baca dinere massahaba bestinna. Bai, janaga besti. Pajakkamma makessing makkokkoe, boleh jadi, Pak, macenning makkokkoe, tapi ko pole masalae nacupai pariae. Betul apa tidak? Maka jangan talliwa-liwa ko massahabaki. Ya ko dicecce tauwe, Pak, aja mu talliwa-liwa ceccei. Terkadang orang itu akan memperbaiki ke depannya di hari kemudian. Makanya nasengnge Rhoma Irama, yang sedang-sedang sajalah. Aja mu talliwa-liwa. Aro. Maka empat dijaga ini, Bu. Ibu. Warukka pawe tu. Lona apa je, lona apa je, Bu, lona. Lona, lona mappisau. Ya, eppa tajaganga kai eppae. Bu. Tapadecengi eppae sebelum saya turun. Yang pertama, ya ko loki pakessingi silaturahmita, nomoro seddi, ko maddeppu-deppungenni tauwe, aja mabbicara asogireng i tengngana to peddie. Ini yang pertama. Pak, mega to tu, Pak, nasiruntu, asogirenna mi tuli narampe. Ini. Yang kedua, Bu, aja mabbicara pangkat dan jabatan di tengngana to degaga jama-jamanna. Perlu to. Mega to tu, Pak, namo digattani nasi amenre situ pangkatku. Ini mupodakki peddi ati tauwe. Betul. Yang ketiga, aja mabbicara lakkaina baine tengngana to degaga pasanganna. Perlu to. Mega tu nasengai assara'ni mesa ku gasturi. Taroni kenne lota. Pabennengnge lota diuki ko dolo bolae, makkeda butuh suami. Tapi tenne lota. Iya, Pak, iya tu suami istri, Pak. Iya ko de nali Puang Allah Ta'ala, biasa nala tauwe. Betul apa tidak? Tenne lota. Yang keempat, aja mabbicara anak di tengngana to degaga anak-anakna. Pakulingi, aja mabbicara wija-wija di tengngana to degaga wija-wijanna. Tersinggung to? Biasa tu ide, "Ai, madodong." Misalnya madodong. Sai malemma. Ya nengka masalah ini mana? Apa sadijana, Pak, tuli urani selang? Betul, Pak? Nasengai paripa, manyamanna, Bu, masih selong massu. Aro. Labo salah operasi di itu salah. Naseleno tama, leno massu. Dena kata cocok. Sekalinna macca matu anak-anak makkeda, "Emma'na." Aro. Ini kena kada bapakna. Masih salah ngamaniki. Betul apa tidak, Pak? Timu panrasaki, Pak, iya nengka masalah idi mana? Mette toni matuanna. Nasau maressa memang. Iya, pitu anak ujajiang, degaga nita dottoro. Ai, iya to polo peddi dulu. Riolo de nita dottoro, Pak, de metto ga dottoro. Ceh, dega bidang. Iya makkokkoe, Pak, na to memmana de nita bidang atau dottoro, idenda ko 2 juta. Temo lebirang. Muwaja 2 juta atau massobu-sobu? Sobu-sobu ni. Makanya Bapak Ibu hadirin, tidak sama zamannya dulu dengan sekarang. Tetapi dena weddikki makkeda dega diaseng, Pak, engka diaseng berusaha dan berdoa Puang Allah Ta'ala mappuelo sininna agagae. Oleh karenanya, perbaiki silaturahim kita, jangan saling menyalahkan, jangan saling memberikan informasi yang tidak jelas. Jakkiamma namasola tena idi, magai, aja mucapa dosa cedde'e, jakkamma ye cedde wedding makkasolang, aja topa mucapai amala cedde'e, amala cedde wedding mappadeceng. Oleh karenanya, taneng moki, nasaba iyatu taneng-tanengnge, agi-agi taneng, iya matoto diduppa, tapi kuasa ditaneng, maccue matoto aruna, iya ko mappideceng, tatajengi sussana, pasti ada tantangannya. Oleh karenanya, mari kita bersama-sama, kita tutup dengan mengikhlaskan suratul Fatihah, wabil khusus kepada seluruh keluarga kepada seluruh orang tua, kepada seluruh sahabat dan kerabat kita yang mungkin tahun ini sudah tidak bersama dengan kita, nasaba pura diobbi mangolo ri olona Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala karena sudah meninggalkan kita semuanya. Maka degaga pakkiringang kaminang makessing sangadinna paddoanganna maneng idi paddimonrinna. Ila hadratin Nabi Mustafa, muslimina wal muslimat, ikhwaninal mu'minin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah, amin ya rabbal alamin. Terima kasih atas segala perhatian. Taddampengakka maraja.